Helo, Carys Moll ydw i, rheolwr prosiect agor allan 2022, sef prosiect ddiweddaraf Articulture, a dwi yma i rhannu'r manylion hefo chi. Y gwanwyn hwn, mae Articulture a phartneriaid ledled Cymru a'r Deyrnas yn lansio agor allan 2022, sef cyfres o gomisiynau a chyfleoedd datblygu ar gyfer artistiaid sy'n dymuno creu celfyddydau awyr agored newydd yng Nghymru, y Deyrnas Unedig ac Iwerddon, a mynd â nhw ar daith. A oes gennych syniad ar gyfer perfformiad neu brosiect celf awyr agored? Gwrandewch felly, ac ar diwedd y fideo yma, cysylltwch â ni i ddweud helo. Cyfle rhif 1. Creu a mynd ar daith Cymru. Mae gennym 3 chomisiwn newydd ar gyfer artistiaid na chant eu cynrychioli'n ddigonol ac sy'n dymuno datblygu celfyddydau awyr agored newydd yng Nghymru a mynd â nhw ar daith. Mae'r cyfle hwn ar gyfer artistiaid sy'n ystyried eu hunain yn fyddar neu'n anabl, rhai sy'n dod o gefndiroedd D a neu fwyafrif byd eang arall, a rhai sy'n dymuno datblygu a dangos gwaith yn y Gymraeg yn unig. Caiff y comisiynau hyn eu cefnogi gan leoliadau a gwyliau blaenllaw ledled Cymru a fydd yn cyfweithio ar ffurf Consortiwm Celfyddydau Awyr Agored Cymru, WOAC, dan reolaeth Articulture. Bydd y 3 gwaith awyr agored a ddewisir yn teithio i leoliadau phartneriaid WOAC yn ystod 2022 a bydd artistiaid yn derbyn ffïoedd perfformia ychwanegol. Gall artistiaid wneud cais am hyd at 5,000 o bunnoedd i datblygu'r gwaith, ac byddwn yn cynhyrthwyo artistiaid dethol trwy'r holl gama sy'n gysylltiedig â chreu'r gwaith a mynd ag ef ar daith. Gall hyn gynnwys cynhyrchu, mentoriaeth, cymorth cynhyrchu a marchnata. Hefyd, bydd cyfle datblygiad proffesiynol yn cael ei gynnig i'r artistiaid dethol, sef cyfle i ymweld â Great Yarmouth Out There Festival Medi 2022 i weld celfyddydau awyr agored rhyngwladol newydd a chreu chysylltiadau. Cyfle rhif 2. Creu a mynd ar daith y Deyrnas Unedig ac Iwerddon. Mae ail gyfle agor allan hefyd yn seiliedig ar gomisiwn, gan gynnig 2 gomisiwn arall ar gyfer artistiaid sydd wedi eu lleoli yng Nghymru. Phartneriaid gyda phartneriaid 4 gwlad newydd yw'r comisiynau hyn, yn cael ei arwain gan Surge yn yr Alban, sy'n dod â 4 rhwydwaith celfyddydau awyr agored a 4 gwyl yn yr Alban, Iwerddon, Cymru a Lloegr at ei gilydd. Mae pob un o'r 4 gwlad yn comisiynu 2 waith newydd a bydd yr 8 gwaith celf yn teithio i'r 4 gwyl yn ystod 2022. Yng Nghymru, bydd un o'r comisiynau yn benodol ar gyfer artistiaid y grwpiau hygynrychiolaeth ddigonol, a bydd y llall ar agor i bob artist a leolir yng Nghymru ac sy'n dymuno creu gwaith ar gyfer yr awyr agored. Rhif 3. Cysylltu a datblygu syniadau ar gyfer celfyddydau awyr agored. Os nid yw'r 2 gyfle cyntaf yn addas i chi, ond rydych chi eisiau archwilio celfyddydau awyr agored, bydd gennym amrywiaeth o gyfleoedd eraill ar gyfer artistiaid yng Nghymru yn 2022. Mae rhain yn cynnwys digwyddiadau rhwydweithio fel y gellir rhannu syniadau gyda rhaglenwyr a chynhyrchwyr allweddol yn y diwydiant. Yn ogystal â cymhorthfeydd parhaus gyda chynhyrchwyr celfyddydau awyr agored, lle cynnig yr cymorth penodol ar gyfer datblygu eich syniad chi. Yn bwysig af oll, ni waith byddwch cefndir na'ch profiad, rydyn ni eisiau clywed gennych chi. Gan y rhai sy'n gweithio yn yr awyr agored yn barod, ac y rhai a hoffai wneud hynny am y tro cyntaf. Cofiwch gysylltu i gael sgwrs. Felly, os oes gennych syniad, os hoffech wneud cais am gomisiwn, neu os hoffech gael rhagor o wybodaeth, cofiwch gysylltu â ni i ddweud helo. Gallwch anfon e-bost, ffonio, anfon neges destun neu WhatsApp, neu ddefnyddio ein cyfryngau cymdeithasol. Bydd yr holl ddulliau cysylltu yn cael ei dangos ar diwedd y neges hon. Sylwer, os oes ganddoch diddordeb wneud cais ar gyfer cyfle rhif 1,
creu a mynd ar daith Cymru. Y dyddiad cae ar gyfer cysylltu ni yw dydd Gwener, Mawrth 11. Ond gorau po gyntaf y cysylltwch. Bydd angen i chi cyflwyno eich cais erbyn dydd Gwener, Mawrth 25. Dim 7966, dim 71, dim 73, rosie@articulture-wales.co.uk, facebook.com/articulturewales, twitter.com/articulture-tanllinell, instagram.com/articulture-tanllinell Wales.